Awle, KT channel panin a thakin ang muak i ngei. Tuni-in ah North Korea gamvai themcik khat kikumsuk leng ut hi hang. Tua ahih manin ah North Korea gamvai i gensuk ma-in ah i video et a nopna dingin ah subscribe nong na piaksak unla, na lungsim uh tawh kituak hih video na et khit uh teh comment hong pia vua le maw. Awle, lutsuk pah ni. North Korea i cih ciangin ah gam nuam mahmah gam ci-in ah kiciamteh khol lo hi. Amah pen democracy tawh ki-uk gam zong hi khol lo-in ah, bang dan a ki-uk hiam cih leh kumpi khat a sih takteh a tapa khat tua dan a a pai nam hi. North Korea gam pen gam nuam het lo cih pen kigen thei a, bang hang hiam cih leh tua North Korea panin ah a taikhia pen tampi tak na na om den mawk hi. Tua ahih manin ah, hih tengah kumpipa, North Korea kumpipa hong sih khit takteh a tapa kumpi in ah hong koih hi. Tua ahih manin ah hih kumpipa in ah bang ngaihsutna nei hiam i cih tak ciangin ah, a gam pan un ah North Korea panin ah South Korea ah galtai ahih kei leh gambel ah tai tam thei lua. Bek tham lo North Korea panin ah Sen gam ah zong galtai tam thei lua. Galtai i cih takteh gal kidona hangin ah galtai cih dan hi lo hi. Ahi zongin ah a mite uh pen tua lamah a tai tam thei lua ahih manin ah, amah in ah ngaihsutna nei in ah gamgi venna lampang khauh takin ang nei a, tua kim limlim ah phone call zong aman checking bawl gai hi. Gamdang panin ah amau i gam sung phone a kiho ding leh amau na thei khol pah hi ci-in ah gen uh hi. Tua ahih manin ah 2021 ciangciang pen galtai kum sim tam cih takah tam hi ci uh hi ve. Ahi zongin ah gamgi deih takin ah hih Kim Jong Un in ah hong puah takteh tua zan laitakah gamgi a kan dinga paite nangawn zong pen bangci hiam cih leh amah in ah mu pah lian. Tua ahih manin ah thei pah lian. Tua ciangin ah i meitha zong koih in ah, tua tak ciangin ah sikkhak a, a puak ding bom nam zong pen tua danin ah tampi tak koih hi ci. Tua tak ciangin ah hih i muhte bang hi leh North Korea panin ah a taikhiat sawmte ahi uh hi. Hih North Korea panin ah a paikhia dingte pen a muh nak vua leh hih galkapte in ah man in ah, pawlkhatte kap lum in ah, pawlkhatte pen thungah haksa takin ah koih uh hi ci hi. North Korea le Korea, South Korea pen amau pen minam khat hi in ah, a yang ki-uk dan deih lohna hang a maw, a kikhen uh ahi hi. Hih tengah a zaw deuh in ah, 2023 kum mahmah nung kum deuh ci mai ni maw. Tua hangin ah, tua kum in ah, amau gam a na taisan dingah a na gelte, a na vaihawmte, a paikhiat sawmte bang pen, tua bang pen kap lum uh hi ci. Hih pen a min pen Jun ci-in ah, tua Jun pen, amah pen hih a gam uh ning kin lua mahmah ahih manin ah, tua panin ah taikhia in ah inn tungah kahto in tua pan tai phei in ah, tua a taisimna pen amah tua van hoih mahmah zang ta ci veng maw. Tua a van zatte un ah na na mu ahih manin ah, galkapte na na makhiang pai in ah man in ah, hih vai tawh zong kisai in ah, hih pa vai zong a gen uh ciangin ah, that lum uh hi kici hi. Tua ciangin ah a taikhiat sawmte ding zong a ngaihsut huai mahmah pen bang hiam cih leh, a papi innkuan khat a lutang penpen khat pen gentehna in ah, taisim uh leh tua a zi tawh a ta tawh tua teng khempeuh pen thung sungah koih in ah, an zong kham takin ah pia lo uh hi ci. Tua ahih ciangin ah, amah hih North Korea in ah gamgi kim tengah pen drone tawh cing ngiat in ah, tua ciangin ah, mawtaw khawng zong zan a pai pen phal ngiat lo hi ci. A yang in ah hih zah takah khauh pai mahmah in ah a om laitak un zong pen, North Korea pen taikhiat san sawm veve un ah a taisan zong om den veve hi ci hi ve. Khauh pai mate. Tua ciangin ah hih dan in ah bom pen lei sungah phum. Ahi zongin ah 2020 kum panin ah bel ahih leh Covid natna khawng om a kipanin ah amau pen kigak cip semsem in ah, a kumpipa mahmah in ah thuthak, bang hiam khat vaihawm zel ahih manin ah taikhak theih dan nam hi nawn lo semsem a. Kum dang sangin ah tua kum sung, tua kum nih kum thum sung bang pen a taikhia thei ngiat lo uh hi zaw maw. Nuam lua a, a gam uh a taisan thei lo, a paisan peih lo uh hi lo zaw in ah, nuam lo lua ahih manin ahi ta zongin ah paikhiatsan thei lo cih khat hi zaw hi. Tua ahih manin ah hih dan a i muh dan a mual dungdung ah a gam ciangciang ah um in ah, tua kipan pen bang hi leh 2020 khit lam zawh bang bel ahih leh, hih amau i gam pen paikhiatsan thei nawn lo zah dongin ah om ta uh hi. Bang hang hiam cih leh amau pen electric tha tawh, tua ciang vai khat peuhpeuh tawh, tua ciangin ah, tua dan a security hoih lua mahmah ta ahih manin ah, kipaikhiatsan thei nawn lo hi, ci uh hi. Tuma khawngin bel ahih leh, Sen gam khawng zong pai thei uh in ah, meileng lamte khawng tawn in ah khe tawh pai sim uh. Tua ahih kei leh vai tuamtuam gam tuamtuam ah tua dan a tai sim thei uh hi, ci-in ah kigen hi. Mar lam bang ah tawn leh pen taikhak pen lemzaw a ci om in ah, pawlkhat in ah haksa zaw a ci om hi. Ahi zongin ah bangbang ahi zongin ah taikhak sim a sawmte din pen ngaihsut dia tam mahmah om ahi ve. Tua pen bang hiam cih leh a kimuhkhak zenzen leh tua pen kaplup khailup bek hi lo, innkuanpihte a dingin zong sihna dan a tungsak hi mawk uh ahih manin ah tua pen poi mahmah hi ve maw. Tua tak ciangin ah, hih North Korea zong galkap pen amau zong, galkap lamah leitung lamah zong a hoih pawl ah na na pha veve in ah, a galvan zatte uh ahi zongin ah hoih maw. Tua ciangin ah pilna zong nei lel uh. Ahi hangin ah a hoih lohna pen ki-ukna lam a hoih lo bek hi in ah, tua bangci dia gamgi a umna uh pen kem bangzah hiam khat tak ciangin ah galkapte duty na om zel, om zel hi ci ve maw. Tua ahih manin ah hih a taisim sawmte dia bel a baih vet lo ding hi in ah, a tawpna pen bangci pawl hiam cih leh amau i lungkimna, a kumpipa uh lungkimna dan a a om mai uh zong pen a kisam hong suak mai ve. Tua tak ciangin ah tu hun ciangin ah bel ahih leh a hoih mahmahna ah i gamdang khawng panin ah zong huhna kipia thei ta kici maw. Nidangin ah huhna limlim zong tung thei lo, huhna limlim zong sang thei lo, ngah thei lo. Tua ciangin ah gamdang tawh zong kiho thei lo hi lai ve. Ahi hangin ah tu nai ciangin ah, tua danin ah gamdangte panin ah huhna zong lut thei pian zaw deuh ta hi a ci zong om maw. Hi in ah ahi hang kumpite phalna tawh bekin ah a lut thei hi in ah. Tua ciangin ah hih North Korea panin ah Russia zong amau hih a gamlim dan bang hi leh na na kinai uh maw. Sen tawh zong na na kinai uh in ah, China maw. Hi in ah, tua ciangin ah hih gam lian mahmah nih tawh kizom ahih ciangin ah tuate gel in zong na na huh mahmah uh maw. Tua ciangin ah bang hang hiam cih leh, bangci hiam cih leh hih North Korea panin ah, North Korea panin ah South Korea lut pawlkhat om thei maw. Ahi hang tua lam pen bel a venna uh pen a khauh mahmah hi ci ve. Tua tak ciangin ah, hih North Korea lamte in ah i bang ngaihsun hiam cih leh amau gam panin ah paikhia thei lo ding, tua pen amau i ngimna hi in ah. Tua ahih manin ah koimah a pen a pai thei ngiat lo ding in ah a gel uh ahi hi. Tua ahih manin ah i a zaw deuh bangin ah hih Sente bangin ah CCTV limzat mahmah in ah, amau hih CCTV in amah na muh ciangin ah ei bang zaih khak leh i min tuang pah ci mawk ahi ve. Tua ciang mi a mat ding khat peuhpeuh i hih khit nak leh bel i paina na i min a tuang ding hi mawk in, tua CCTV pen amau mun khempeuh ah, lampi khempeuh ah bulh zihziah maw. Tua tak ciangin ah Sente pen hih CCTV pen a zang, a limzat mahmah gam khat in ah zong kiciamteh maw. Gamdangte in CCTV zang lo cihna hi lo in ah zang mahmah uh hi maw. Tua ciangin ah North Korea zong pen hih India, Sen tawh zong gam kinai uh ahih ciangin ah maw, tua panin ah amau zong hih CCTV tampi tak la uh in ah, tua panin ah gamgi kim ah zong pen nasia takin ah koih uh hi, ci-in ah gen uh hi. Ahi hangin ah hih CCTV tawh kisai in ah tam la man mahmah in ah, tua ciangin ah control zong, control na ding tawh a hi uh ciangin ah tampi tak bei ahih ciangin ah, a tam matna zah le a hoihna zah kituak lo ahih in ah, tua ahih manin ah gamdang a pen tu in ah North Korea in zong pen zang zaw ta hi, ci-in ah gen uh hi. Tua banah, hih dan a sitik mahmah ahih manin ah North Korea ah, North Korea sung panin ah a taikhia nuam a na om bang na hi phial le zong maw, a pualam pan a pen huh theih ngiat loh, panpih theih ngiat loh hong suak mai pian ahi ve maw. Tua ciangin ah a gamgi kim teng pen amau galkapte mahmah in zong a cing ngiat hi in ah, gamgi veng galkap nei in ah, tua zong ahi hi, tua zong na na om den ahih manin ah haksa hi. North Korea panin ah taikhiat theihna pen lampi bel a tuamtuam na na om veve in ah, tua pen gamgi panin ah tuipi a lut dingin ah, tua tuipi panin ah tembaw tawh na na kipang dingin tua tengah, tua panin ah ei utna lut kik theih ahi hi. Ahi hangin ah hih pen haksa mahmah. Bang hang hiam cih leh tua gunkuang ahih kei leh tua tembaw i zuat nading tua lui nawl tengah pen bom, sikkhak a puak thei nam bom pen tampi tak seu. Tua tak ciangin ah huih ahi zongin, guah ahi zongin, tuihual ahi zongin ah tua dan pen om denden ahih manin ah tua laitak hi leh bang pen gunkuangte pen pai ngam lo ahih manin ah la kileh kik ngam nawn lo uh maw. Tua dan a taisim a sawm a lui khiang a tungsate gunkuang om lohna hang, tembaw om lohna hangin ah tua tengah a sisa khua kimu tampi tak om hi ci uh hi. Tua ahih manin ah pawlkhatte leuleu ciangin ah a lamdang mahmah pen tua danin ah lilung ci ve hangin ah huih mut puak nam maw. Tua dan namte pen zangin ah tuate pen a sim a puasim in ah tuipi pen va zam ngiat uh maw. Tua ahih manin ah tua a va zam ciangin khatpa bang pen nai 6 sung, nai 6 sung pen a va tuansuk leh kua kiang va tung hiam cih leh South Korea te i gam sung va tungsuk in ah tua gam sunga galkapte kiangah va kipia hi ci. Tuipi va tunga va tuangsuk ci mai ni maw. Tua danin ah va pai hi ci maw kai ve. Ahi hangin ah dena i gensa lut kik pak leng pen a hoih het lo khat ah amah bel suakta napi in a u a nau a sanggamte pen suakta lo zel ahi ve maw. Tua teng pen na man ding hi zel mawk in ah tua hangin ah pawlkhat pen taisim a sawm uh hangin ah taisim thei ngiat lo, a taisim ngam ngiat lo om hi. Galte in ah, galkapte in ah thau tawh pang, tua bek tham lo in ah tua thau tawh a pan bek hi lo. Bang om lai hiam cih leh bom kisiah lai. Tua ciangin ah meitha tawh datkhau kikhungin tua sik kha leh zong a lauhuai mahmah hi lai maw. Tua ahih manin hih dan a taisim limlim dingte in ah amau i sawmna pen bangmah gen ngam ngiat lo. Tua dan a taisim sawmte in ah sai a pai in ah nek ding dawn ding la masa uh in ah tua nek ding dawn ding a lak khit uh ciangin ah bom a khe tawh a pai uh tak ciangin ah mawtaw tawh a pai theihna ciang pai, tua ciang a amau pen na na ciamteh mahmah, na na kan mahmah ahih manin ah bom kisiahna teng pen thei. Tua ciangin ah tua dan a bom sik khak nading teng a pelh ciangin ah current mate hih meitha a pai le pai lo cih pen amau san uh in ah a kamphat mahmah bang ban ah hihte kampha sawnsawn lai maw. Tua dan a bangci dia meitha pai lo ei, meitha pai kei cih laitak a pai phei. Tua tak ciangin ah kha pen amah zan a tai ciangin kha pen mei in a liah laitak a, tua laitak a pen amau pai leuleu maw, lui nawl ah. Tua ciangin ah tua lui nawl a va tun tak uh ciangin ah tua tui pen va zam uh hi. Nai 2 sung khawng tua tui pen va zam uh in ah tua dan in ah tuihual pen nai 2 sung va leh uh. Tua zong pen kingam mahmah bel a kul ding hi mawk ahi ve maw. Ei bang hi leng bel kilau ding, kisawm kei mai ni, hih kei mai ni, pai kei mai ni cih khawng pen i lungsim a om ding ahi ve maw. Tua dan in ah haksa tak a lungsim khauh tak a neite bek mah bel a suakta hi pian pah maw. Tua ahih manin ah tua dan in ah a om laitak un ah tembaw khawng mu thei uh. Tua tembaw nangawn zong pen bangci, North Korea te i tembaw zong na hi thei lai ahih manin ah tua khawng a tel mahmah uh kisam lai. Tembaw pai khempeuh khut lam a tuak nung ei cih bang maimai pen om thei lo. Tua tuipi i laizang a mualbawk cih khawng, gamlak cih khawng na om zel in ah tua panin ah tembaw dan lulu maw, guapum khawng khih khawm in tua dan in ah tuang khawm cih dan khawng a taikhiate in ah amau i taikhiat zia a genna uh hi in ah.